Ja. Hey, ja, okay. Aber hey, ich muss jetzt gehen, ist gut. Okay. Hey, äscher mir nicht auf die Schuhe! Äscher mir nicht auf die Schuhe! Ist gut! Ist gut! Ah, okay. Hallo miteinander, herzlich willkommen zurück zu Let's Play Saints Row. Ich hätte gerne den Töff da, aber irgendwie hat sie einen panzerten Rücken gehabt. Ist sie weg? Ah, okay. Ja, was machen wir? Wir sind da und wollen natürlich die Stadt übernehmen. Das letzte Mal hat uns der Pierce gezeigt, wie wir können Sachen kaufen und so. Ich komme da auch immer Cash über. Im Moment einfach noch nichts. Es ist im Moment leer. Stündlich komme ich 1600 über, also pretty okay. Also, läuten wir mal an Pierce an. Panzervandalismus. You feel like blowing shit up? Go on, I'm all ears. Found the route the Morningstar uses to deliver their goods buried in the syndicate files. You saying we drop a few pipe bombs under them? Fuck that. Whoa, I'm saying we whoa! use a tank. This may be the best idea you've ever had. Ah, die beste Idee, die er je gehabt hat. Wow, Cops, Achtung! Oh. Das ist ein komisches Auto, es ist einfach rückwärts gefahren. Der ist geil, oder? Hui. Was ist das für eine geile Werbung da? Aha, Murder X Bra. Ah, ja, der hat schon mal ein bisschen Speed drauf, das ist cool. Und da sind wir schon! What? Ah! Verursachen Sachschaden. 125.000. Oh, Scheiße. Wanna live? Don't be a target next time. Oh, Scheiße. Einfach rumcruisen. Still got it. 25 Kombi. 26 Kombi. Ja. That worked. Wow. Das ist mal was, hä? Holy shit. Ja, geil, aber Baum kannst du nicht umschiessen. Schade, dass das Zeug auch nicht kaputt geht. Und da kommst du auch nicht durch, willst du mich verarschen? Was ist das für ein Panzer? Muss besser sein. Muss mehr Damage machen. Ah, vergiss das. I'm the greatest! Kombos sind das Wichtigste, gell? Würde ich mal behaupten. Oh. 42.000. Okay, wir haben 20 locker. I think that's enough damage. Wäre geil, wenn man den Cash überkommen würde. Nein, eigentlich voll nicht. Panzervandalismus. Wow, hat noch easy Cash gegeben. Ah, das schmeckt gerade so. Und wir haben nachher etwas bekommen. Ah, okay. Das ist jetzt eine von diesen Aktivitäten und so. Ich denke mal, der Pierce stellt uns die einfach alle vor. Professor Genki. Apokalypse Genki. Eben, das hier sind alles DLCs, die wir im Moment noch nicht anschauen. Wenn wir noch rasch die Verbesserungen wieder anschauen. Mehr Schaden. Ah nein, das Schaden verringern. Will ich nicht. Mal noch die upgraden. Wie viel Cash habe ich? Nein, nur noch 4000. Okay. Immer noch nicht. Gut. Das nächste Mal, wenn wir Lohn bekommen, gehen wir wieder etwas Neues kaufen. Also ein Haus. Oh, dort ist jemand gestorben. Wow, hast du ein dreckiges Auto, sag mal. Aber guter Musikgeschmack. Willst du mitfahren? Warte, ich muss nicht mal anrufen. Nicht? Willst du nicht mitfahren? I thought that was it. You ready to be a star? Thought we already Du were. musst rechts kommen und links kommst du fahren davon. You've been personally selected for a spot on a game show here in town. Eine Game Show. You're not trying to auction me off on some dating thing, are you? Trust me, you'll love this shit. Meet me and I'll show you. You better be right. Alright, eine Game Show. Was kann man sich unter dem vorstellen, sagen wir? Um so auf den Knopf hauen, möglichst schnell und ein Rätsel beantworten, oder? I don't know. Oh, hat der eine gute Haftung. Dreckig, aber geiler Schlitten, sorry. Scorpion steht hinten drauf. Nicht der beste, aber ist okay. Also, was gibt's da? Hello, Steelport, and welcome to Professor Genki's Super Ethical Reality Climax. Oh. Time to see how the game is played. Fight your way through Professor Genki's Super Sparkle Lab for fun and profit. With every man, woman, and tiger shot, your prize money goes up. But look out. No one likes it when you shoot a panda. Unethical. Ah, von da kommen die Masken. Money, the door to the lab opens up, and you're free to go. But if you think it's that easy, you've never seen Genki before. Oh, and one more thing. On this show, no one gets to take a break. If you want to stay in the fight, be sure to shoot the first aid target. Good luck. It's murder time. Murder Time! Fun Time! Oh wow. Ist das wirklich? Oh, ist das? Ah, wir spielen das jetzt? Oh, ich hab gedacht, das ist jetzt nur irgendwie. Reality Climax. Murder time is fun time, right, Bobby? You got it, Zach. If our contestants can survive the deadly traps, Muss ich auf die Schuss? And those freakishly huge hunters, they can win a hefty pile of cash. This game looks deadly because it is. But it's still probably safer than driving in Weg mit dir. Steelport. Our competitor isn't Keine Ahnung, was ich da muss machen. Ich muss einfach weiterkommen. Today we'll be watching the Wow! the Wo kommt das Häsli? Und Hotdog. Street Gang. As many times as this former gangbanger has been shot at, blown up, run over, and generally put through hell, this competition probably seems pretty routine. Oh man. Maybe, but lucrative. Was habe ich jetzt bekommen? Neue Waffe? Professor Genki-sized dollars Nein, Johnny Gat Maske, gibt's so etwas? Cha-ching. Oh. Apparently, our contestant is quite the hero back in Stillwater. Alright. Nein, unethical. Shit, das wäre ein Panda gewesen. Wasn't a good trip. My car got covered in sewage. Wow, neue Waffe, ja. Gar nicht gemerkt bis jetzt. Due to piss off the driver. I didn't do a damn thing. I just wish I hadn't rented a convertible. Wait, you were in the car when this happened? Back to the action. Money shot! Contestant Nein. is doing really well. People will be talking about this round for a while. Ich find's geil, wie es so japanisch gestaltet ist. So. The contestant is Eben das. absolutely on fire. Oh shit, wie weit geht das? Ey? That's what the fans pay to see. Yeah, man. Ich kann's. This is turning into an exceptional match. People will be talking about this round for a while. So, Bobby, how do Oh. With a Fucking toothbrush. sniper, ey. Really? No, I let the rental company take care of it. Are you kidding me? Wasn't that kind of shitty of you? Not as shitty as what this contestant is doing to those mascots. Wish we had instant Alright, replay die on kann that. ich. Puh. And that's it. We have a winner. Juhu! Ich hab gewonnen. Was habe ich gewonnen? Geld und Alkohol. Wo das läuft. Alles wüste Coole. Professor Genki Cirque. Ja, einfach Cash und Respekte. 3064 habe ich verdient. Ja, ist jetzt auch nicht schlecht gewesen. Da können wir gerade noch etwas pösteln. Aha, und da sogar noch 3%. Alright, mehr von diesen Spielen, die finde ich eben cool. Alright. Können wir am Pierce in dem Fall einfach anrufen. Das ist cool. Also. Okay. Aber ich möchte ehrlich gesagt zuerst noch gut Zeugs kaufen. So das Friendly Fire da. Und wir sehen uns wieder, wenn ich dort hingefahren bin. Hä? Yeah. Schaut das mal an. Schaut das mal an. Huere cool. Aber ich will es jetzt nicht. Friendly Fire. Du gehörst mir. Wow! Huh. Ja, wir kaufen uns den. Kommen noch ein bisschen mehr Cash pro Stunde über. Da ist sogar noch ein Morningstar. Was macht ihr jetzt auf meinem neuen Territorium? Hä? Schauen Sie rennt? Ah, doch nicht. Hä? Tja, kannst nicht alles haben. Hey, ich mach gar nicht, Alter. Nicht mehr. Ich bin ganz friedlich und so. Chillen. Ja, die sind die Bösen. Schau, so, das sind Böse. Wow, schau, wow. Voll geil. Das so Zeug gefällt mir wieder, weißt du? Moment, ganz geschwind, ich muss wieder die Uhr einstellen. So. Wir sind nämlich da gerade in der Nähe von nochmal etwas, was wir können bösteln. Das. Recht Trouble hat's gemacht, da, die blöden Morgensterne. Oh, schau, es kommen mehr. Ah, die folgen mir jetzt eh leider. Cops, was macht ihr denn wieder? Komm, Wettrennen, los! Okay, Immobilie. Oh, 6000! Stahlfabrik, ja, okay, verstehe ich schon. Lernt mich mal sein. Also, wow, 6000. Aktivität, nein. Immobilien im Besitz. Wie viel haben wir? Nur 2000. Ja, crap. Können wir uns wieder nichts leisten. Was ist denn los, hä? Moment, falsch, falsch, falsch. So, jetzt Escape. Nein, wieder nicht. Wir sind arme Leute. Also gehen wir da die Aktivität machen. Die da. Sorry, dass ich immer wieder das Handy zücke. Ich weiss, es ist ein bisschen mühsam, wenn man nicht selber das macht. Also ich kann mir's vorstellen. Okay. Was ist das? Können wir das überhaupt schon benutzen? Hubschrauberangriff. What exactly is the plan? I drive around, make it look like I'm doing dirt, and you kill the bitches that show up. Shit sounds simple enough. Where you driving to? Few locations off the Morningstar documents from Das the finde ich nicht so lockbox. cool. Good idea. Though you could have taken Wenn ich Shaundi den Heli instead. muss Fuck steuern that. und You're a schiessen. better Also. shot. Ah man. Bitte fahr nicht allzu weit. I'm the best around. Jupp. Da werde ich üble Probleme bekommen, ich sag's euch. Aha. Aha, okay. Nein, so ist es wirklich akzeptabel. So ist es wirklich cool. Oh yeah! Das sind die, die man lenken kann. Okay. Okay. Kein Sound. Doch, sicher ein Sound. Let's make them think I'm casing the docks up here. Kaplurk! Was macht er? Ah, stopp, der erste. Not getting much here. Maybe something more noticeable will work better. Nothing slows me down. Ja, nothing slows me down. Oder? Er ist irgendwie kaputt gegangen, fragt mich nicht wie. Irgendwie hat es geschafft. Den habe ich. Ja. Ist zwar gerade nicht richtig anvisiert, aber. Oh nein, das ist ganz falsch. Piers, warte. Saints are gonna own this city. Saints gonna own the city. Sorry. Ich bin immer hure angespannt bei so Sachen. Okay, sie haben noch nicht sehr verletzt. Aber okay, hier ist kein Gebäude, das ist gut zu wissen. You know him as the star of TV's Nightblade. But this Sunday, join the host of Kaboom, boom, Opulence, Rich Stonestreet, as he sits down with the man behind the fangs, Josh Birk. Joshua, you're known for taking your craft very seriously. How do you prepare for a role? Gas station's more noticeable? What? Nah, I just wanted some chips. Nightblade. It's hard for regular people to understand. I almost can't even talk about it. Next question. Okay, ja, geh geschwind go Chips kaufen. You done holding us up? Shit, not like I'm anything more than bait anyway. Blockbusters, his off-screen life, Whoa. and connection to Hollywood's hottest starlets. And if he's doing research with the Third Street Saints. Some people just Nice. can't fight. Some would call you arrogant. What would you say to them? Once people get to know me, they see I'm just a regular guy. My butler puts my pants on me Das ist genau das, one was ich leg at a befürchtet time. habe, was passiert. Just So like everyone rückwärts else. ins Gebäude reinstatschen. Hat's glaub nicht so viel gemacht. That it's Whoa. hard being you? I'm not sure what you mean. How challenging and complex is your life compared to, say, Was redet ihr da? Average citizens? The odds. Ooh, a skyscraper. Now we're talking. That's more like it. See? Don't doubt your boy. Complex man. Okay, Josh was will Birk, er machen? the man Check's behind nicht. the fangs, premieres Wo ist this das? Sunday at 9, Oh, fuck. only on Channel 6. We should hit some more places later. Sure thing. 97.6. This Okay, was müssen wir machen? Ah, ich glaube, das war es. Ja, es war nur so eine kleine Aktivität gewesen und so, zum Cash verdienen, Respekt verdienen, Prozent von der Stadt übernehmen und so. Ja, voll. 26% haben wir schon vom Morgensternbezirk. Alright. Jetzt schauen wir doch mal noch die Karten an. Ja, recht violett. Als Nächstes gehen wir dann das zu machen. Als Nächstes im nächsten Part. Wir sehen uns wieder. Peace!